Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 5 mac, 2018, cónibaror hóbor. Ze hóbor gán niki OIC torfóttun hás gorí Hisham Yusuf, OIC Assistant Secretary General for Cultural, Family and Humanitarian Affairs, ibár torfóttun hás gorí Hisham Yusufor torfóttun Rohingyar mabalar uore, muckilator mabala ziyán asé híyanor uore mor háiyona hás gorí hól gorí zaibo de híyanor uore yó zanai. Yusuf torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé Rohingyar mabala ziyán asé híyanor uore hámaka mocora gorá zaibo ar híyanor mutalek mocora gorá giyé. OIC r Council of Foreign Minister, Foreign Minister loiyóna OIC r Council or modde hás gorí Rohingyar issue uore mocora gorá giyé de híyanor uore Yusufor torfóttun hotá hoódde híyano zanai. Uore takkar uggúa official Organization of Islamic Cooperation, OIC r torfóttun uggúa leader zibar nam niki Yusufor torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé Rohingyar mabalaré mozbutor sáñte doro goríyona hás gorí Rohingyar muckilator mabala ziyán asé híyanor uore diyan diyona hás gorí mabala híyanor uore hól gorí zaibo de híyanor uore yó hotá hoiyé de híyano zanai. Hás gorí OIC r Yusuf, Hisham Yusufor torfóttun hotá hoódde híyano buzá giyé. Hisham Yusuf, OIC Assistant Secretary General for Cultural, Family and Humanitarian Affairs torfóttun ekkán hotá hoór, mozlum Rohingyar refugee kemor hálotore soónor baade Kutupalong camp, Ukhiyar ufozilar endilla Cox's Bazaror modde cúkkurbar soónor baade ekkán híbar torfóttun hotá hoó giyé de híyano zanai. Añára OIC r member, OIC Council or zedún asé ín sófor gorá gil, hás gorí Rohingyar hálotore saá gil. Endilla Rohingyar refugee kemor hálotore soónor baade ar tarár history ókkol, tarár hálot ókkol fúinni ar tarár hálot ókkol saiyí. Mozlum Rohingya ókkol becá-becí dukkór perecanir kahánire hoiyé de híyanore furafuri fúna giyé ar tarár mabala ín zedún ar information ókkol accíl híinore beggín añárattún song goríyona luwa giyé de híyanore yó zana giyé. Mozlum Rohingya ókkolore becá-becí kisimor zulum gorí felaiyé Myanmar Army ókkole, ziyánore niki ekkán hóboror modde endilla reporter ore hotá hoiyé de híyano zana giyé. Ze mozlum Rohingya ókkolore Bormar hókumote zulum goijjé de híyanore OIC torfóttun hás gorí tarár hálotore fúniyona mabala ínore furafuri tarár torfóttun luwa giyé de híyano zana giyé. Rohingyar hóbor beggín furafuri detail luwa giyé. International community torfóttun hás gorí becá-becí goríyona Bormar hókumotor uore saf don sá. Hon hotálla hoilé mozlum Rohingya ókkolore ziín niki Bormar decóitta ókkol tarár hók loi, tarár right loiyóna loi zaibálla buliyóna Hisham Yusuf torfóttun hotá hoiyé de híyano zana giyé. Ar OIC torfóttun hás gorí ham gorí zaibo United Nations Security Council loiyóna Bangladesh loi, OIC loi hás gorí Rohingyar muckilator mabalaré hól goríbolla ham gorí zaibo de híyanore Yusufor torfóttun hotá hoiyé de híyano zana giyé. Ar híbaye Rohingyar mabalaré becá-becí diyan diyó zaibo. Hisham Yusuf torfóttun arekkán hotáre hoó giyé hás gorí Bangladecór maincóre, Bangladecóitta ókkolore endilla ar hás gorí mozlum Rohingya ókkolore hás gorí hát barar ar ziín niki gór sára, bari sára Bormar decóitta ókkolore ziín niki Rakhine State ottún, Arakan State ottún Bangladecór sára loi de híinore ar Bangladecór hókumote Bangladecór maincé taráre sára diya giyé ar taráre hát barai de híyanore yó becá-becí cúkuriya mubarek endilla aró híyanor mutalek hotá hoó giyé de híyano zana giyé. Hisham Yusufor torfóttun hotá hoódde híyano buzá zar. OIC 70 zon member, high profile delegation of the OIC arrive, ziyán niki Bangladecór zobin Cox's Bazar airport or modde 5ta bade 45 minit beinna time or modde foóñsil de híyano zana gil. 70 zon OIC r member ar Rohingyar refugee r háloto saá gil, ziyán niki 11:30 baze beinna time or modde, ziyánore niki Muhammad Kamal Hussain, Deputy Commissioner of Cox's Bazar or Deputy Commissioner sáfor torfóttun hotá hoiyé de híyano zana giyé. Ar delegation híbar modde endilla kuzuli apui ókkol, endilla member ókkol híbar modde góilla accíle minister ókkol, endilla secretaries ókkol, hás gorí total hoité sailé 68 countries around the world. Endilla 68wán decór minister de secretary híbar modde cámil goijjé accíl OIC r delegation or modde. Rohingya refugee r kemor hálot ónor baade tarár torfóttun uggúa 45 baror uggúa elake meeting solibo, zibá niki OIC Council of Foreign Minister in Dhaka, Bangladecór rajdhani Dhakar modde. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun hás gorí meeting íba 2 dinolla kúla zaibo, ziyánore niki Bangabandhu International Conference Center cónibare beinna cúru óibo de híyanore yó zana gil. Hás gorí Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun uggúa 2 dinolla mitin solibo, zibá niki Bangabandhu International Conference Center cónibar beinna. Hás gorí Rohingya refugee halot sonor bade. Yar bade endilla ar bosór ibár modde endilla Islamic Values of Sustainable Peace, Solidarity and Development. Hás gorí e bosór ibár modde Rohingyar muckilotor mamlar uore OIC torfóttun hás gorí kimoti time loiyóna, endilla kimoti hísab gorí, mozbut goríyóna, doro goríyóna, torki goríyóna hás gorí mitin ibá óibo de híyanor uore yó zana giyé. Zeén niki hás gorí OIC torfóttun Rohingyar mamla yíanore murhaiyóna báfi zaibo, ar Rohingyar mamlar mutalek Hisham Yusuf torfóttun hás gorí Rohingyar uore mozbut sáte hól goríballa buli hotá hoódde yíano zana giyé. Zeén niki international community de, Bangladesh de, endilla United Nations Security Council loiyóna hás gorí miliyóna Rohingyar mamlar furafuri tarare Bormar modde wafes diballa furafuri ham gorí zaibo de yíanor uore yó hotá hoiyé de yíano buzá giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.